Kunfang sih aku gimana? Oh, tadi masih. Oh, banyak itu. Lama nih kondisi saya sama. TV cehara fosa thangme kya? Apro porok da tong. Orang bor kuri ya ha. Saka thangme kya? Bidi saka na. Hambai sini media rokno tamne ke sengwai baksa. Tini asuk hasam halap Bebak kawi cengwai baksa halogiri tongani bagai. Tini 24 August 2024 Sara Tiripurani অবস্থা যতন সাইমানো যে চিনি ফ্লাড ngei চিনি borokni bebakno nok hukbai lama bebakno baibai manai khenai joto nini mikiteng thaigiteng pan handi mai khulpan handi bebakno damage thangbai bani sing joto saimano aboni bagino tini sing champabari bisibo oro joto affected area bo 12 tagarjala constituency khlaio oro sing tini failai mani o jaga tini faijak sini honorable amle sar bisojit koloi tai logi tongo sini sar jiten tai oro ni bisini joto members ro korok tongbayo sengoro fai tini visit khlaikya sabo nok to kobang mano baksa baikya baksa fully damage abo haino bango lama to Thangimalia gari rok to thangmalia seng tabuk oro champa parawa sokai mani nya pano prai more than around 2 km abo haino 2 km to kana inkatai se belai hapung kujuk himlai phale mani bele lengkha dipor jora chengor phainuk phaikya bebak no lama rok bebang bajak nok rok to hapung kwagui phai baksa harok habai thangbai kya baksa nok pura fully bai thangbai kya baksa kuai rok bebak bai thangbai kya lama bo hamliya gaja aboni bagai jeng visit khaibe kya jeng tabuk abono tei tabuk jeng tosil no inform already khlaikya sini DCM no already jeng sajak sini borok ni asuk je tabuk tamni sanai khoting mani abarok no jeng besek subaiman sini torop theke ba जों प्रशासननि तरफ থেকে बाके बरनो रिउइमान आबो जों चेष्टा खालाय दंगो सिनि सार संबाय जों मिलिवै आसनो हामबाय बियां बियां दिखे तिनि विजिट खालाय तिनि जों पहिला नारेंबारि थांका ओंखाय एरपरे चंपनगर बिसि ओ नायखा अ जागाबो साइद्रा किना किनारो सिनि बररकनि नगरक दंबायो नग किनार जरारक कुवागै फाइबेका हारक आबरक बेलाय नकिरमा सिनसा tai waisa se guati phage ta nok rok tongrugya sing obrok bebak area naikya ke jeng oroni water resource ba land erosion no tei je nai tongnai abno tei bo jeng kok salaikya aboni yagulo jeng taboro champa parao sopakya haita obokha ward number 3 ward number 3 no jeng sopakya haita naikya tini totally aboni yagulo naigena bose klaiman ayang bigormol sombo bo hai kebang ma ungko ungjak damage ungjak khani jeng khanawa bo kisa chesta khlai tong than bagai hambai full damage partly to agi senampur ke yang tu